Mae'n bore da, croeso cynnes i chi i'r Oedfa bore yma, croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni i addoli ar fore Sul. Gwydion yn arwen ni yn yr Oedfa bore yma. Ni'n dymuno bendith Dew yn y tŷ Gwydion wrth y tŷ yn harwen ni ag agor y gair ni, a bendith Dew yn ni wrth i ni wrando ag ymateb i'r hyn sydd gyda Dew i ddweud wrthon ni y bore yma. Croeso chi ymuno ni am baned ar ôl yr Oedfa, ac yna jyst ambell gyhoeddiad arall. Does dim cyfarfodydd wythnos hon, ond yna mae castiad y mis mynd at gronfa anghenion yr eglwys, felly cofiwch am hynny, ac yna mae Amanda yn casglu rotas gwahanol ar gyfer gweithgareddau gwahanol, felly os chi'n gallu helpu gyda unrhyw beth yna, ga'ch gair gyda Amanda. Os diw e'n mynd Sul nesaf fydd Emyr yn arwen ni, a bydd Oedfa Gymyn y bore, a bydd yr ysgol Sul na'r gychwyn i'r plant ag yr ydolion Sul nesaf. O dyna'r coeddiadau, ni droi at Dduw mewn gweddi. A'r glwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti bod rhyddid gyda ni nawr i ddod i thaddoli di. A'r glwydd ni'n gweddio gnewn ni y mwyaf o'r rhyddid yma sydd gyda ni. A bod ni'n rhoi pob peth arall o'r neilltu ac yn troi yn golygon at y ti, y gwir a bywiol Dduw. Y Duw sydd yn sofran dros bob peth. Y Duw sydd yn holl alluog, yn ddew sanctaidd. A'r glwydd o'n i'n gweddio, byddwn ni'n rhoi i ti yr addoliad rwy ti'n unig yn ei heiddi. Go Dduw, ni'n gweddio wrth i ni daddoli di bore yma, yn canu, yn gwrando, yn gweddio, bydde ti'n llenwi ni gyda'r ysbryd lan di. Bydde ti'n llenwi Gwydion at ysbryd i, a bod ni'n ymwybodol bod y gair sy'n dod yn air ti wedi paratoi ar gyfer pob un ohoni fel unigolion ag fel eglwys ag arglwydd, a bydde ti'n dangos i ni mwy a mwy o bwy wyt ti yn Dduw tad, mab ag ysbryd lan. Arglwydd, ni'n diolch i ti fel ni wedi clywed dros yr wythnosau diwethaf bod y llawenydd yn Nadolig, ddim yn unig ar gyfer y Nadolig, ond bod e ar gyfer bob dydd, bob wythnos, a'r glwydd ni'n gweddio. Heddi, ar hyd y dydd, ydyn ni'n profi llawenydd yr Efengil, wrth i ni daddoli di gyda'n gilydd, wrth i ni fyfyrio ar hyn sydd wedi ti ddweud wrthyn ni. O Dduw, trigyrha wrthyn ni, y bendithia ni, a gogoneddau enw di hun. Amen. Wel, croeso cynnes, gai groesawu chi hefyd yn ogystal â'r Rhodri. Mae'n hyfryd gweld chi bore yma. A ni'n mynd i barhau i weddio. Ni'n mynd i ganu yn gyntaf ysbryd y tragwyddol Dduw. A gweddi yw y byddai'r ysbryd yn dod arno ni. Nid cyfarfod fel cyfarfod staff yn yr ysgol neu yn y gwaith, ni'n dod i gyfarfod â Duw. A mae'n hawdd dod a jyst rhithro a ddim ystyried a meddwl. Wel, gadewch ni weddio, falle bod rhain o chi ddim eisiau gweddio. Ond i ni gweddio bydd yr ysbryd yn disgyn ac yn delio â ni yn ôl yr angen. Yn plygu ni, golchi ni, yn codi ni yn ôl ein hangen ni. Felly ni'n ni ganu ysbryd y tragwyddol Dduw disgyn arnom ni. Newn ni ganu dwywaith, nid oherwydd achos fod yn fyr, ond newn ni ganu mwyn pledio ar ei Dduw ddod ac i siarad â ni bore yma ein gwendid ni. Fe ganwn ni ddwywaith a fe ganwn ni ar ein heistedd. Mae fe hyfryd hyd yn oed yn well.
Wel, un o waith yr ysbryd glân yw highlighto, roed y golau, y spotlight ar Iesu Grist. Ac felly godwn ni nawr a canu emyn 60, carol 60 yn gwerthor drysor. Wel, dyma'r ceidwad mawr a ddaeth I lawr o'r nef I achub gweilaidd lwch y llawr. Gogoniant iddo ef, bu farw yn ein lle, ni bechaduriaid gwael. Mae pob cyflawnder yn ddwef sydd arnom eisiau ei gael, ac yna ei nabod ef yn iawn yw'r bywyd llawn o hedd, a gweld ei achodwriaeth lawn sydd yn dragwyddol wledd, cael teimlo gwaed y groes yn dofi'r loes a'r cur, a wnaeth I filoedd o bob oes, gyd seinio yr anthem bir. Wel, gadewch ni godi nawr ac moli y ceidwad mawr. Wel, ni am droi bore yma I ail lythyr Pedr. Ni'n mynd I ddarllen o ail lythyr Pedr a'r drydydd benod. Mae Pedr yn ysgrifennu ei ail lythyr at yr un criw o bobl a sgrennodd e'r llythyr cyntaf ac at Gristnogion yn gyffredinol. A mae y llythyr yma yw ei eiriau ola fe. Mae yn fuan ar ôl hyn yn ôl traddodiad yn cael ei groesoelio ac yn cael ei groesoelio ar ei gais nid fel Crist, doedd e ddim yn heiddi hynny, ond ben I weired yn ôl traddodiad. Ond dyma ei eiriau ola fe. Ac felly nhw'n ni ddarllen y drydydd benod ail llythyr Pedr a nhw'n ni ddarllen y benod ar ei hyd. Gadewch ni wrando ar air Duw. Bellach gyfeillion annwyl. Dyma yr ail lythyr I mi ysgrifennu atoch. Yn y ddau ohonynt, yr wyf yn ceisio deffro dealltwriaeth dilychwyn ynoch trwy eich atgoffa am y pethau hyn. Yr wyf am I chwi gofio yr pethau a ragddywedwyd gan y proffwydi sanctaidd a gorchymyn yr arglwydd a'r gwaredwr a roddwyd trwy eich apostolion. Diallwch hyn yn gyntaf. Y daw yn y dyddiau diwethaf watwarwyr sydd yn byw yn ôl eu chwantau eu hunain ac yn holi yn goeglyd beth a ddaeth o'r addewid am ei ddyfodiad ef. Oherwydd byth pan hunodd yr hynafiaid y mae pob peth wedi parhau yn union fel y bu o ddechreuad y greadigaeth. A maent yn fwriadol yn anwybyddu'r ffaith hon fod y nefoedd yn bod ers ys talwm a'r ddaear wedi llunio o ddŵr a thrwy ddŵr gan air Duw.
a thrwy ddŵr y dinistrwyd y byd yr oes honno, sef dŵr y dilyw. Gan yr un gair hefyd y mae'r nefoedd a deiar yr oes hon wedi ei gosod mewn stôr ar gyfer y tân. Y maent ar gadw hyd ddydd barn a distryw yr aniwiol. Gyfeillion annwyl, peidiwch anghofio'r un peth hwn, fod un diwrnod yng ngolwg yr arglwydd fel 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd fel un diwrnod. Nid yw'r arglwydd yn oedi cyflawni ei ddewyd fel y bydd rhai pobl yn deall oedi, bod yn amyneddgar wrth eich ymau. Am nad yw newyllysio i neb gael ei ddinistrio, ond i bawb ddod i edifurwch. Fe ddaw dydd yr arglwydd fel lleidr. Ar dydd hwnnw bydd y nefoedd yn diflannu a thrwst, a'r elfennau yn ymddatod gan wres, a'r ddeiar a phob peth sydd ynddi yn peidio â bod. Gan fod yr holl bethau yma i gael ei datod fel hyn, ystyriwch pa mor sanctaidd a diwiol y dylai eich ymarweddiad fod, a chythau'n disgwyl am dydd Duw ac yn prysuro ei ddyfodiad, y dydd pan ddatodir y nefoedd gan dan ac y toddir yr elfennau gan wres. Ond disgwyl yr ydym ni yn ôl ei addewid ef am nefoedd newydd a deiar newydd lle bydd cyfiawnder yn cartrefi. Felly, gyfeillion annwyl, gwnewch eich gorau wrth ddisgwyl am y pethau hyn i fod yn ddynam a di-fai yng ngolwg Duw ac eich cael mewn tangnefedd. Ystyriwch y mynedd eich arglwydd yn iachydwriaeth, yn union fel yr ysgrifennodd ein brawd annwyl Paul atwch yn ôl y doethineb a roddwyd iddo ef. Felly hefyd, yn ei holl lythyrau, mae'n sôn am y pethau hyn. Mae rhai pethau ynddynt sydd yn anodd ei deall. Pethau mae'r anysgedig a'r ansicr yn ei gwirdroi, fel y maent yn gwirdroi'r ysglythyr eraill hefyd. Yw dinistyr ei hunan. Ond yr ydych chwi gyfeillion annwyl yn gwybod am y pethau hyn eisoes. Byddwch ar eich gwyliadwriaeth felly, rhag i chwi gael eich ysgubo ymaith gan gyfilorniad rhai afriolus a syrthio o'ch safle cadar. Ond cynyddwch mewn gras ac mewn gwybodaeth o'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Iddo ef y bôr gogoniant yn awr ac am byth. Amen. Wel, bydde bendith Duw ar y rhan yna o'i air, a byddwn ni'n edrych ar y bennod yna nes ymlaen gyda'n gilydd. Mae Amanda yn mynd i roi stori i'r plant sy'n eisiau chi ddod lawr trwy hyn, gewch chi aros lle i chi. Diolch Amanda. Nawr, o, felly gweld chi nawr. Dim ond chi'ch dwy si, ie? Eila Beca? Na ni. Oce. Wel, bore yma, dwi am sôn wrth... Ydych chi eisiau dod lawr? Maen nhw yn siarad lawr. Da iawn, achos ma dy fi rhywbeth i roi i chi.
bod wedi bod yn chydig ddrwg. A dyna fi'n dweud, Dad, dwi'n credu dylen ni cael dim sgrin, dim amser sgrin o gwbl am y bernos, am ddwy wythnos. Ei lan efo, wow! Bydde ti'n gallu mynd hit sgrin o ddwy wythnos? Na. Wel, dyna beth yn Tom yn credu oedd e'n heiddi. A dyna tad Tom yn gweud, wel, hwnna'n swnio'n gost eitha teg. A ti'n gwybod beth, Tom, na, newn ni'n hofio hwnna. Dwi eisiau ti, dim eisiau gwneud hwnna i ti, dwi eisiau ti ddod lawr, yn uno gyda'r teulu cyfan i cael swper hyfryd yn gilydd, a wedyn ar ôl swper, dwi'n mynd â ti allan y pentre i brynu hufen iar i ti. Waw! O'ch chi'n disgwyl tan Tom i ddweud hynny? Ha, sa'n Tom wedi bod yn achyn twg yn dweud? Oedd e'n heiddi'r hufen iar? Ha, oedd e'n heiddi cael post yn dweud yn bod yn achyn twg. Rwy'n iad o'r Tom am eiliad, mae dyfyd mae ham i eisiau chi fod lawr. Mae wedi casgliad os ti Ceri Clod yn. Chi'n gweld rhai o'r ein yn yr ysgol felly? Ie, felly bod nhw'n rhai Cymraeg. Felly fe Saesneg yw'r ein sy'n ei fod heddi. A dwi'n mynd rhoi rhai o'r ein i chi nawr, oce? Na i ti yma. Ti'n ti'n gallu gwneud? Super work. Na ni. A un i Becca, un rhoi hwn i ti. Very good. Ti'n cael hwnna. Mae eiliad gael super work. Mae Becca wedi cael very good. Rwy'n bach arall i ti nawr. Beth mae hwnna'n dweud? Well done. Da iawn. A fi'n rhoi un arall i ti. Becca, beth mae hwnna'n dweud? Great work. Great work. Ti'n bach yn cyfen bod fi'n rhoi ysdi Ceri Clod yma i chi? Ie? Ydych chi wedi gwneud unrhyw great work i heiddi ysdi Ceri Clod? Na. So yn yr ysgol, pa bethau chi'n gofio wneud i heiddi cael sticker yr athro i'r athrawes? Chi'n gofio teclisto falle weithiau, a chi'n cael sticker yn hynny, ie? Neu gwaith da, ie? Neu helpu'r athro athrawes? Ond i chi heddiw, wedi derbyn y pethau da hyn, heb rili gwneud dim byd i gael nhw. A chi'n cofio Tom, bachgen bach drwg, o le ti cael hufen iar, er oedd ddim yn heiddi cael hufen iar. Wel, mae rhain yn enghreifftiau o gras, oce? Nawr, gras yw derbyn rhywbeth da, cael rhywbeth da, er yn fwy ddim yn ei heiddi nhw. Fel Tom yn cael hufen iar, a fel i chi, a fi'n gwybod bod chi'n merched da. Ond, fi'n gwybod chi wedi gwneud unrhyw da o'n yma, a fi wedi rhoi stickers i chi am wneud dim byd, ydw i'n gwir. Dyma sut mae Duw yn trin ni. Os ydy Duw ddim yn cael ei chau os ydyn ni'n gwneud pethau trwg, ond Duw ddim yn cael ei fwy chwaith am wneud pethau da. Mae gras yn golygu bod Duw yn gallu rhoi pethau da i ni achos ei bod e'n cael ni. Allwn ni gael yr adnodau ar y sgrin? Oes, diolch. Mae'r etos na, o, na ni. Ac mae'r ddwy adnod bach yn dod o Effesied yn y Testament Newydd, a na i ddallen nhw chi nawr, trwy ras yr ydych chi wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chi yw hyn, rhodd anreg, rhodd Duw ydw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb yn ffrostio, bwstio. Mewn geiriau eraill, dim ond derbyn y rôl yma ni'n gallu gwneud am Duw. Allwn ni ddim gwneud dim byd yn hunain i heiddi fe, dim ond derbyn a gallu dod wedyn yn blant i Dduw. Ond, achos bod ni'n gwneud pethau sy'n anghywir yn bywydau ni, bob un ohonyn ni yn gwneud pethau anghywir, dydyn ni ddim yn heiddi bod yn blant i Dduw, na cael perthynas gyda Duw, nac un dydd bod yn nefoedd gyda Duw. Am byth, dydyn ni'n heiddi achos bod ni'n gwneud pethau yn anghywir. Ond mae Duw yn cynnig y holl pethau da yma i ni. Sut? Sut mae'n chi gwneud hyn? Un ateb, a dim ond un ateb sy'n Iesu Grist. Mae Duw danfon ei fab Iesu Grist i'r groes
derbyn gymaint o bethau da Caerdydd. Diolch yn fawr. A chi'n gwybod, a chydig bach mwy o gysylltu sy'n gwneud. Diolch yn fawr, Amanda. Da iawn, Beca. Da iawn, Eila, ar y teg i chi. Am ddod o'r holl ffordd lawr. Wel, ni'n mynd i ganu nawr am beth mae Amanda newydd sôn. 286 yn y llyfr yma. Gras, o'r fath beraidd sain i'm clust, hyfrydlais yw. Gwna hwn i'r nef berseinio byth ar ddeiar oll a glew. Gras rhad a drefnodd ffordd i wared ei o gfyd, a gras y welir ym mhob rhan o'r ddyfais hon i gyd. Ac yn y blaen, gras, dyma testun i ni ganu amdano, 286. Wel, gadwch ni weddio gyda'n gilydd. O ddew ein tad i ni yn, diolch i ti am gyfle ac am ryddid i allu dod eto i daddoli di. Ni'n diolch arglwydd bod ni'n gallu gwneud hynny. Ni'n diolch fod gyda ni destun i ganu. Diolch arglwydd bod ni wedi cael ein atgoffa yn barod am waith yr ysbryd glân, bod yr ysbryd yn gallu yn plygu ni, bod yn gallu yn tri ni, yn golchi ni, bod yr ysbryd yn gallu yn codi ni. Diolch bod ni wedi cael cyfle i foli ein ceidwad ci, fod ni allu atgoffa ein gilydd o'r hyn a wnaeth Iesu Grist ein mwyrn ar ein rhan. Ni'n diolch arglwydd fod ti yn dduw ac yn dad sydd yn ben ar y cyfan, ac ni'n dod arglwydd i daddoli di. Ni'n dod arglwydd gan gydnabod eto dy fod ti yn dduw sydd yn heiddi cael dy ganmol. Madda i ni o arglwydd am bob diffyg yno ni. Ond ni'n mor falch bod ni wedi cael ein atgoffa am dy ras di. Dy fod ti yn delio ni nid yn ôl ein heiddiant, ond yn ôl dy fawr gariad a dy ras di. Arglwydd, diolch i ti dy fod ti wedi tywallt gras arno ni. Cyn ni gweddio arglwydd y dydd yma wrth ni fod yn ymwybodol o flwyddyn sydd wedi mynd heibio. Ni gweddio arglwydd y bydde di'n rhoi cripolwg mwy i ni ohono ti dy hun o dy ras ato ni. Ac y byddwn ni o arglwydd ar ddiwedd y dydd yma gyda rhyw frwdfrydedd newydd i dy garu di yn fwy a dy wasanaethu yn well. Arglwydd ni yn ymwybodol wrth edrych nôl ar flwyddyn, bod lot wedi digwydd, rhai pethau arglwydd ni ddim yn deall, ond arglwydd ni'n diolch dy fod ti bob amser gyda ni. A bore yma, yr un peth a ddoi, yr un peth a gyfori, y byddi di gyda ni.
bob amser. Go Dduw, ni'n diolch am hynny. Ac yn diolch Arglwydd dy fod ti yn ein caru ni. A dy fod ti o Dduw yn gwarchod droso ni. Go Arglwydd dy fod ti yn ein sancteiddio ni ac yn ein paratoi ni ar gyfer y dydd mawr yna pan bydd Crist yn dod nôl. Arglwydd, ni'n diolch i ti fod gyda ni y fath obaith o'n blaen ni. Ni'n gweddio trwy waith yr ysbryd ar y ti agor yn llyged ni, sylweddoli reality y pethau yma yn fwy. Arglwydd, ni'n gweddio nid yn unig amdano ni yma, ond ni'n gweddio Arglwydd am dy blant ti sydd yn dioddau dyddi yma. Ni'n meddwl yn arbennig am mannau hynny yn un byd ni sydd yn dioddau rhyfeloedd neu yn dioddau erchyllderau. Ni'n ymwybodol fod yna frodyr a chwiorydd yn ni sydd yn cael ei camdrin, yn cael ei taflu i garchar, yn cael ei gwahanu oddi wrth ei gŵr neu gwraig neu plant. Go Arglwydd fod ni'n mynd adnabod y bobl yna, ni yn ei cyflwyno i ti nawr ac yn gofyn y byddwn nhw y funud yma yn ymwybodol o dangnefedd ac yn ymwybodol o hyd yn oed lawenydd yno ti, nid yn y sefyllfa. A byddwn nhw'n ymwybodol o ryw heddwch mewnol oddi wrtho ti, Arglwydd bydd yn agos at ein brodyr yn chwiorydd sydd yn dioddau fel hynny. Ni'n gweddio hefyd Arglwydd am frodyr a chwiorydd ni yn ei adnabod sydd yn mynd trwy gyfnodau anodd, yn mynd trwy stormydd. O Arglwydd, ni yn cyflwyno nhw'n dyner i ti, yn gofyn y bydde di yn bob peth iddyn nhw, y bydde di'n castelli o'i cwmpas nhw, y bydde di'n darian o'i hamgylch nhw, y bydde nhw'n ymwybodol o dyfreichau trygwyddol di oedd i tannu nhw, ac y bydde nhw'n profi, o Dduw, tangnefedd uwchlaw ei deall ei hunan, tangnefedd oddi wrtho ti. Ni yn gweddio Arglwydd am lwyddiant yr Efengil, ni'n diolch Arglwydd bod yr Efengil yn mynd ar hyd a lled ein byd ni heddiw. Ni'n cyflwyno Tom a Nerys i ti, yn gweddio ar y ti i bendithio nhw a'i harwau nhw i'r dyfodol. Ni'n cyflwyno Emmanuel a Esther i ti, yn gweddio ar y ti defnyddio nhw, ar y ti roi iechyd i Emmanuel, ar y ti o Dduw i ddefnyddio fe, ac y byddwn nhw yn profi bendith heddiw. A lle bynnag mae dair yn cael ei bregethu'n ffyddlon, Arglwydd ni yn dymuno clywed am fendithio'n lu, am llawer yn dod i gredu yno ti. Ac yn ni'n cyflwyno'n gwlad ein hunain, yn gofyn o Dduw ar y ti yn dy lyd, cofia drigaredd, derau o Arglwydd i'n plith ni mewn modd grymus. Ni yn hiraethu am weld Cymru eto, yn dod i fwynhau canu y carolau gydag ystyr. Ni'n hiraethu am weld Cymru Cymraeg, yn dod i ganu carolau plygain gyda gwir lawenydd. Ni'n dymuno am weld pobl Cymru yn dod eto i lawenydd yr Efengil. O felly Arglwydd, a wneud i drigarhau. Defnyddia ni, os ti ei mynd, defnyddia ni i fod yn gyfrwng i ddod â bobl i wybod am y gobaith sydd yn Iesu Grist, am y newyddion da yn Iesu Grist. Cyn ni'n cyflwyno'n hunain yma i ti nawr bore yma. Gweddio ar y ti, o Arglwydd, weinidogeithi trwy dy air bore yma nawr, ar y ti siarad â ni, ar y ti ymwneud â ni yn ôl ein hangen, ac ar y ti yn dy ras achub yn eidiau colledig os gwelid i fod yn dda. Ac i ni sydd yn blant i ti trwy ras, o Arglwydd, tyna ni nes ata ti. Dyro ryw frwdfrydedd newydd i fyw dy ogoniant. Clyw ni felly o Dduw, maddau i ni, bob diffyg a bai, a derbyn y clod i gyd yn dad, mab ac ysbryd glân, am bod ni'n gofyn y pob peth yn heiddiant yn gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, nhw'n ni ganu cyn dod at air Duw, emyn 174. Mae'r Iesu yn fwy na'i roddion. Mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu mas. Pob ffydd a dawn a ffyrdeb, mi lefa amdano'n twy, ond arno'i hun yn wastad edrychau yn llawer
mwy. Boed hynny yn wir amdano ni, byddwn ni'n gallu dweud mae Iesu yn fwy na'i roddion. Fe godwn ni gan ni, 174. Gadewch ni weddio. O ddew ein tad dyro olwg mwy i ni o'r arglwydd Iesu Grist. Ac y byddwn ni o arglwydd yn rhyfeddu mwy arno fe ac ar dy ras di tuag atom ni. Siarad â ni felly trwy dy air nawr ei glod ef ac dy ogoniant di. Amen. Wel, mae'n ddiwedd blwyddyn, fi'n siŵr bod chi'n ymwybodol o hynny, a mae'n siŵr bod sawl un ohono ni'n teimlo boes bach ble ath o flwyddyn. Mae wedi hedfan heibio. Ac ar ddiwedd blwyddyn, mae yn gyfle, a mae llawer un yn gwneud hyn, maen nhw'n edrych yn ôl ac yn cymryd stoc, yn pwyso a mesur wrth edrych yn ôl ar y flwyddyn o'r hyn sydd wedi ei wneud, hyn maen nhw wedi wneud, beth sydd wedi digwydd iddyn nhw. Ond hefyd mae yn gyfle i edrych ymlaen, achos fori fydd hi'n flwyddyn newydd. Cyfle newydd, dechrau newydd, potensial yn newydd. Ac o'n i'n siŵr ble i droi, ond benderfynais i droi at eiriau olaf Pedr. Diwedd blwyddyn mewn ffordd i Pedr, diwedd cyfnod Pedr. Y fe'n ymwybodol fod ei fywyd e'n dod i ben ac yng ngoleuni hynny mae'n ysgrifennu y llythyr yma i'r Cristnogion. Felly dyna beth ni am wneud, edrych ar yr ail llythyr Pedr, y drydydd benod, a y benod ar ei hyd mewn un ystyron yn canolbwyntio, dim yn rhy hir, ar adnod 18, ar adnod ola, ei eiriau ola fe. Gen i ddau bwynt. Mae'r ail bwynt, mae'r pwynt gyntaf yn fyr iawn, mae'r ail yn hirach. Y pwynt cyntaf yw paratoi. Paratoi. Nawr, pan o'n i blynyddoedd maith yn ôl, o'n i'n dysgu gyrru car. 17 oed, mas o fi yn y car. A ges i gyngor doeth iawn. Rhain o'ch chi, bobl ifanc nawr sydd yn barod wedi dechrau, a rhain o'ch chi'n agos i ddechrau gyrru car. Dyma'r cyngor da ges i. Nath rhywun dweutho fi, paid a jyst edrych o dy flan di 10 metr, edrych mor bell ag y gallu di edrych 50, 100 metr. Fel fod ti yn gallu rhagweld beth sy'n digwydd, fel fod ti wedyn yn gallu paratoi dy hun yn rhagweld beth sy'n digwydd.
Dychmygwch enghraifft bod chi'n gyrru car a chi'n mynd lawr stryd, mae ceir wedi parcio ar y dde, ceir wedi parcio ar y chwith, ac reit ar ddiwedd y stryd yn bell i ffwrdd chi'n gweld lori yn dod rownd. Ac chi di edrych yn bell a chi'n sylweddoli, mae'r lori, na does dim lle'r lori a i fi yn y car i fynd trwy'r stryd yna. Felly chi'n paratoi yn fuan, chi'n rhagweld y broblem a chi'n tynnu mewn a chi'n osgoi problem, chi'n osgoi y ddamwain. A mewn ffordd, dyna beth mae Pedr yn gwneud yn y bennod olaf yma. Mae'n rhagweld. Mae'n edrych ac mae'n atgoffa bobl o rhywbeth sydd yn mynd i ddigwydd. Mae'n edrych ymlaen ac yn dweud, drwchwch, mae hyn yn mynd i ddigwydd, felly mae angen i chi baratoi eich hun. A beth sy'n mynd i ddigwydd, mae Pedr yn dweud, mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl. Rwy'n chi feddwl am hynny yn funud. Mae Iesu Grist, rhyw ddiwrnod, yn mynd i ddod nôl. A mae Pedr yng ngoleuni hynny yn dweud, fi eisiau chi i baratoi eich hun. Gan bod ni'n edrych ac yn gweld mae hyn yn mynd i ddigwydd, mae angen i ni baratoi ein hunain yng ngoleuni y ffaith yma bod Crist yn mynd i ddod nôl. Nawr, pryd mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl? I ni ddim yn gwybod. Fe all ddod nôl y fori. Fe all ddod nôl wythnos nes. Ni ddim yn gwybod. Ond ni yn gwybod, a mae'n anodd dychmygu y peth. Ond mae'n ffaith, mae'n wirionedd, mae Iesu Grist mynd i ddod nôl. A nid fel baban bach. Ond dod nôl fel brenin a bydd pawb yn ei weld e. Mae Pedr fan hyn yn dweud, ni ddim yn gwybod pryd mae'n mynd i ddod nôl, ond fi fydd e'n dod nôl yn sydyn. Heb rybydd, bydd e'n dod nôl yn yr 10fed adnod, mae'n dweud fel lleidr. Dyw lleidr ddim yn dod a canu cloch, fi yn dod. Mae'n dod yn sydyn, yn ddisymwth. Un peth sydd yn wir, ni blwyddyn yn nes i'w ail ddyfodiad. Mae yna flwyddyn arall wedi hedfan heibio. Nawr, bydd sawl un yn chwerthin arno ni yn dweud pethau fel hyn. Bydd sawl un yn dweud, chi'n sôn am Iesu Grist yn dod nôl. Chi wedi bod yn sôn am hyn am dros 2000 o flynyddoedd. A dwi dal ddim wedi dod nôl. A mi fydden nhw'n chwerthin arno ni yn meddwl y fath beth. Nawr, dyna'n union oedd yn digwydd yn nyddiau Pedr. Mi oedd bobl yn chwerthin ar y Cristnogion yn dweud, chi'n dweud bod Iesu Grist yn mynd i ddod nôl, drwchwch yn y 4fed adnod. Maen nhw'n holi yn goeglyd. Coeglyd, hynny yw, yn chwerthin, yn gwneud hwyl ar ben. Beth a ddaeth o'r addewid am ei ddyfodiad e? Chi'n dweud hyn? A felly mae Pedr yn esbonio, wel, stopiwch yn funud. Chi'n ei hwyl ar ein penni, bydd bobl yn chwerthin arno chi, ond mae rai chi sylweddoli o leia 2 beth syml. I ddechrau, mae Pedr yn gweud, mae rai ni sylweddoli mae Duw yn bod erioed. Mae'n anodd deall hwn eto. Sdim dechrau wedi bod ar Dduw, o Duw yn bodoli cyn dechrau amser, cyn y byd. Mae e o dragwyddoldeb, dim dechrau iddo fe, mae e'n bod erioed, a mae'n mynd i fod am byth, am dragwyddoldeb. Ac i ni yn dod mewn i hanes, ac i ni yma am tua 80, 90 mlynedd, mor fychan yw hynny.
dychmygwch multi-billionaire. A mae'r multi-billionaire yma yn colli, fi wedi colli 20 pint. Am faint byddai'r multi-billionaire yn chwilio am yr 20 pint? Mae da fe miliynau o 20 punnoedd. Os byddai ni'n colli 20 pint, byddai ni'n chwilio, byddai ni'n backtracko, lle fi wedi colli 20 pint. I fi mae 20 pint yn lot. I'r multi-billionaire, dyw e ddim byd. Mae Duw yn bod tragwyddoldeb. A mae rhaid ni sylweddoli, mae Duw yn gweld amser yn wahanol i ni. Ond mae Pedr hefyd yn dweud, Dyw ail ddyfodiad Iesu Grist heb ddod eto am bod Duw yn amyneddgar. Mae Duw am weld mwy a mwy yn dod i gredu. Nawr, ni'n ymwybodol bod sofraniaeth Duw yn hyn, ond dyma natur Duw. Mae e'n amyneddgar i ddod ar ail ddyfodiad Crist yn ôl, achos mae am weld mwy yn dod i gredu. Chi'n gweld, a fi'n dweud hyn gyda difrifoldeb. Pan ddaw Iesu Grist yn ôl, mae'n mynd i ddod. Pan ddaw yn ôl, bydd y drws yn cau. Bydd dim cyfle wedyn. Mae Duw yn amyneddgar. A ffrindiau annwyl. Reinwch chi bobl ifanc. Mae yna flwyddyn arall wedi mynd. A chi dal heb credu. Mae Crist yn mynd i ddod nôl. Pan ddaw yn ôl, bydd pob un adeg hynny'n sylweddoli, fe yw Duw. Fe yw'r arglwydd. Ond bydd y drws wedi cau. Ar hyn o bryd, mae Duw yn amyneddgar. A mae'r drws ar agor. A mae'r gwahoddiad yna. Dewch. Pidwch gadael blwyddyn arall i fynd heb gredu. Pwy a wyr bydd y gwyddydd fori heb sôn am flwyddyn. Drychwch ar adnod 8 a 9. Gyfeillion annwyl, peidiwch ag anghofio'r un peth hwn, fod un diwrnod yng ngolwg yr arglwydd fel 1000 o flynyddoedd a 1000 o flynyddoedd fel un diwrnod. Nid yw'r arglwydd yn oedi cyflawni a ddewid o ail ddyfodiad Iesu Grist, fel y byddai rhai pobl yn deall oedi, bod yn amyneddgar wrthych y mae, am nad yw yn ewyllysio i neb gael ei ddinistrio, ond i bawb ddod i edifeirwch. Mae'n amyneddgar wrthych chi. Mae yna wahoddiad bore yma. Mae yna wahoddiad i chi ddod i gredu. I chi ddod i brofi y gras mae Duw yn ei roi, i ddod i berthynas a Iesu Grist. Gai annog chi, peidiwch gadael y diwrnod yma i fynd. Heb ofyn, heb dderbyn yr iachawdwriaeth yma. Yn ail, mae Pedr yn annog y Cristnogion. Mae Pedr yn mynd yn ei flaen i annog y Cristnogion yng ngoleuni y ffaith bod Crist yn mynd i ddod nôl. Mae'n dweud yn adnod 13, yng ngoleuni y ffaith bod ni'n gwybod bod hyn yn mynd i ddigwydd, bod na nef a deiar newydd, a bydd cyfiawnder yn cartrefi. Mae yna hyfrydwch o'n blaen i Gristnogion. Mae yna amser hyfryd, mae yna lawenydd, mae yna fwynhad o'n blaen ni, lle bydd yna gyfiawnder.
lle na fydd poen a tristwch a dioddefaint, lle na fydd pechod. Mae hyn o'n blaen ni. A dyle hynny effeithio ar y ffordd i ni'n byw nawr. Yng ngoleu ni hyn, paratowch eich hun. Yn adnod 14, mae'n dweud, byddwch yn ddynam a di-fai ger bron Duw. Gan bod ni'n gwybod fod hyn yn mynd i ddigwydd, fel byddwch chi'n eich cael mewn tangnefedd. Ac yna mae Pedr yn rhybuddio pobl. Adnod 17, Gristnogion, gwyliwch. Gwyliwch rhag syrthio. Achos mi fydd na rai yn dod, watchwch mas, maen nhw'n mynd i fod, bydden nhw yn eich plith chi hyd yn oed. Watchwch, a mi fydden nhw'n dod ac yn gwir droi yr efengil, yn adio rhai pethau, neu'n tynnu rhai pethau. Ac yn dweud ambell i beth falle, fi'n hoffi hynny. Fi'n hoff o'r slant yna. Mae Pedr yn gweud, gwyliwch. Peidiwch cael eich twyllo gan rhain. Ond yna mae'n mynd mlaen yn gadarnhaol. Mae Pedr yn adnod 18. A dyma, lle ni'n mynd yn fyr iawn edrych arno. Adnod 18. Yn gadarnhaol mae Pedr yn gweud ond yn hytrach. Ond cynyddwch mewn gras ac mewn gwybodaeth o'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Cynyddwch, tyfwch, datblygwch mewn gras ac mewn gwybodaeth o'n harglwydd Iesu Grist. Cynyddu, tyfu. Cwestiwn i chi. Blwyddyn wedi mynd, ydych chi wedi tyfu yn ystod y flwyddyn? Ydych chi wedi tyfu? Ydw i wedi tyfu yn ysbrydol yn ystod y flwyddyn? Nawr, mae'n siŵr bod rhain o chi rhai ifanc. Byddai'n eitha diddorol holi chi ar y diwedd. Faint ohonoch chi sydd wedi clywed y geiriau yma? Boys, ti wedi tyfu? Felly bod rhain o chi wedi clywed hyd yn oed dros y gwyliau. Gweld rhywun a gweud, ferched, boys, bach chi wedi tyfu. Fi'n cofio gwraig o Aberystwyth yn dweud hynny wrtho fi. Gweld fi, oedd hi ddim yn siarad Cymraeg. Gwydion, you've grown. Oedd hi'n cofio fi'n 12 oed, o'n i'n 40 oed pan ddwedodd hi hynny, a 4 o blant. Do, fi wedi tyfu tipyn bach. Ond maen nhw'n gofyn hynny, dyn nhw, wel, chi wedi tyfu? Yn o bob tebyg, mae dynion yn stopio tyfu yn hyn a hyn oedran. Chi'n gwybod beth yw'r oedran? O rai fi tseco lan. O gwmpas 21 oed. Na i ddim tyfu fwy. Rhwng 21 a 25, mae dynion yn stopio tyfu. Mae merched, gwragedd, chi stopio tyfu, yn o tebyg, rhwng 15 ac 16 oed. Pryd mae Cristion yn stopio tyfu? Wel, byth tra ar y ddeiar yma, mae angen i ni dyfu a tyfu. Mae yna rei yn ein plith ni yn 7, yn ei 70au, yn ei 80au, a maen nhw dal yn tyfu yn ysbrydol. Cofiwch mae tyfiant corfforol neu yn ysbrydol yn rhywbeth graddol. Weithiau mae yna rhyw sburt, ond yn gyffredinol mae e'n raddol. Ac yn aml iawn mae eraill yn sylwi tyfiant ynoch chi yn fwy na byddwch chi'n sylwi y tyfiant ynoch chi eich hunan. Ond mi ddyle fod yna dyfiant. Ac os nad oes tyfiant, ni mewn fwy o berygl o ddisgyn. Mae'n ddarlun cyffredin yn dweud. Os ych chi'n mynd ar beic, a fi'n sôn nawr am beic 2 olwyn, dim stabilisers nawr, 2 olwyn,
Os chi'n mynd ar feic a chi'n pedlo, mae'n eitha hawdd i gadw cydbwysedd. Chi ddim yn meddwl amdano fe bron bod. Ond os stopiwch chi a bod yn llonydd ar y feic, wel, na chi sialens. Chi sialens wythnos yma. Triwch aros yn llonydd ar beic. Drwchwch pa mor hir gallwch chi aros ar y beic. Dim llawer. Byddwch chi'n disgyn. A mae'r un peth yn ysbrydol. Os nag ni'n mynd, os nag ni'n symud, os nag ni'n tyfu yn ysbrydol, mae'n anodd peidio syrthio. Felly mae'n bwysig bod ni'n tyfu. A beth mae'n dweud, bod ni'n tyfu yn cynyddu mewn gras ac mewn gwybodaeth o'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Nawr, be mae hyn yn ei olygu? Wel, gaid nodi, a fi'n pwysleisio hyn, fi dim ond yn nodi ambell i beth. Mae yna lot fwy na hyn. Ond gaid nodi ambell i beth. Bod ein gwybodaeth ni a'n dealltwriaeth ni o air Duw yn datblygu ac yn cynyddu, a thrwy hynny bod ni'n dod i adnabod Duw yn well, a bod ni'n dod i adnabod Crist yn well, fel arglwydd ac fel gwaredwr, a bod ni'n dod i wybod beth yw ei ewyllus e, beth mae e am i ni wneud, bod ni'n ymwybodol o'i arweiniad e, bod ni'n dod i wybod mwy a mwy beth sydd yn ei blesio fe. Bod ni'n dod i ddeall mwy amdano fe ei hun. Mae Iesu yn fwy na'i roddion. A bod ni'n dod ac yn gwybod mwy amdano fe. Bod ein gwybodaeth ni yn cynyddu. Bod ni yn dod i ddeall yr holl gysgodion hyfryd yn o'r Hen Testament sydd yn gysgodion o Grist, sydd yn goleio yn fwy ni amdano fe, yn cyfoethogi ni yn golwg ni ohono fe, a'i waith e. Bod ni'n dod i ddeall mwy am hynny. Bod ni'n dod i ddeall mwy am ei ddysgeidiaeth hyn ddysgodd tra ar y ddeiar yma. Bod ni'n dod i ddeall mwy am ei ddarostyngiad Bod ni'n dod i ddeall mwy am ei fywyd Bod ni'n astudio ac yn edrych sut nath ei ymateb. Bod ni'n dod i ddeall yr hyn nath ei ddioddef. Deall mwy am ei fuddugoliaeth Buddugoliaeth ar y diafol, buddugoliaeth ar bechod, buddugoliaeth ar marwolaeth. A beth yw arwydd y cad hynny i fi? Deall mwy am ei awdurdod ar bob un ac ar bob peth, ei sofraniaeth ar y cyfan. Bod fi'n dod i wybod fwy am ei rôl fel offeiriad. Bod fi'n dod i ddeall mwy amdano fe yn cymryd ymhechod i gyd ac yn dileu yr eogrwydd. Bod fi'n dod i ddeall mwy am beth yw ei wisgo a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad. Bod fi'n dod i ddeall mwy beth yw'r undod yma sydd rhwng fi a Christ. Bod fi'n dod i wybod mwy amdano fe, am yr un ffyddlon yma. Yr un yma sydd yn eich adnabod chi yn well na neb arall. Yr un yma sydd yn eich caru chi yn fwy na neb arall. Yr un yma ych chi'n gallu troi ato fe bob amser. Pan ych chi hyd yn oed yn gyrru car, neu pan ych chi'n mynd i'r wers nesaf yn yr ysgol, neu pan ych chi'n gorwedd yn y gwely, neu pan ych chi'n cerdded. Chi'n gallu troi ato fe bob amser. Yr un yma sydd gyda chi bob amser. A mae Pedr fan hyn yn dweud, fi'n dymuno byddwch chi Gristnogion yn cynyddu, yn tyfu yn eich gwybodaeth ohono fe. Ond sut allwn ni? Sut allwn ni ddod i adnabod a sut allwn ni ddod i wybod mwy amdano fe? Wel, mae rhaid ni ymroi.
Mae'n golygu darllen ei airau, mae'n golygu gwrando ar ei airau, mae'n golygu manteisio ar bob cyfle i ddysgu fwy amdano fe. Dod i Oedfa hon. Manteisio pan ni'n dod, fod i dod nid i eistedd lawr, ond i ddysgu fwy. O, fi eisiau gwybod mwy amdano fe yn yr ysgol Sul, yn eich darllen personol. Bod y pethau yma yn dod yn flaenllaw yn eich bywyd chi. O, bod y pethau yma yn dod yn bwysig. A mae hynny'n golygu ymroddiad. Mae Pedr yn dweud yn yr 4 adnod ar 10, gwnewch eich gorau gwnewch eich gorau i gael eich hunan yn ddynam. Hynny yw, mae'n golygu ymdrech. Yn y benod gyntaf, ar 5 adnod, mae Pedr yn dweud, gwnewch eich gorau glas i ychwanegu rhinwedd at eich ffydd. Mae'n golygu ymdrech. Mae'n golygu ymroddiad. Ac yna, wrth wneud hynny, byddai'n gwybodaeth ohono fe yn cynyddu. Ond bod y gwybodaeth yna, fel mae'r apostol Paul yn dweud yn Philippiaid, be mae'n dweud, rwyf am ei adnabod e. Bod y wybodaeth yma ddim yn wybodaeth pen yn unig, ond bod y wybodaeth yna trwy waith yr ysbryd glân yn effeithio, ar y pen yn dealltwriaeth, ond yn effeithio ar ein ewyllus ni, ar ein emosiwn ni, ar ein cariad ni ato fe. Y bydd y wybodaeth yma'n effeithio ar bob rhan o'n bywyd. A byddwn ni am ei adnabod yn well, ac y bydd ein perthynas ag ef yn tyfu ac yn dyfnhau. Gai ofyn ar ddiwedd blwyddyn ac wrth wynebu blwyddyn newydd, chi eisiau adnabod yn well. Ryw ddydd byddwn ni yn ei weld a byddwn ni'n sylweddoli adeg hynny mewn ffordd mwy nag erioed o'r blaen, gymaint mae e wedi'n caru ni. A byddwn ni'n sylweddoli adeg hynny, be mae wedi wneud trosto ni, a mor hyfryd yw ei hun, mor hannwyl, mor gyfiawn, mor berffaith, mor fawr, mor wych. Chi eisiau dod i'w adnabod yn well. Mae'n golygu ymdrech. Mae'n golygu bod ni'n ymroi. Ac yna trwy'r waith yr ysbryd glân, byddwn ni'n tyfu. Tyfu yn ysbrydol, tyfu yn ein gwybodaeth, tyfu yn ein adnabyddiaeth, a'n cariad ato fe. Ond mae Pedr hefyd yn dymuno i'r Cristnogion bod nhw'n cynyddu mewn gras. Mae'n swnio fysa'r ddau yn gwrthdaro fan hyn, ond mae yna gyd bwysedd yma. Ni'n cymryd y ddau efo'n gilydd. Mae'r ymdrech, ond mae'r cyfan o ras. A fi eisiau chi gynyddu mewn gras, cynyddu yn eich gwybodaeth o beth yw gras, yn goblygiadau gras, fel glywson ni efo Amanda, y rhoddion anheiddiannol yma. Y rhoddion yma, llwch chi byth eu cyrraedd nhw. Llwch chi byth deilyngu nhw. Maen nhw'n roddion oddi wrth y Dduw. A mae Pedr, fi'n dymuno y byddwch chi'n dod i wybod fwy am y gras yma. Bo chi trwy ras yn gyfiawn ynddo fe. Bo chi wedi eich achub glywson ni trwy ras yn unig. Trwy Iesu Grist yn unig. Mae'r cyfan o ras. Atgoffwch eich hunan. Bob dydd fi'n Gristion trwy ras. Dim byd ohono fi. Ac o'n ngoleuni y gras yna, mi allwch chi fod yn ddiogel. Mi allwch chi fod yn dawel. Am eich bod chi nawr
yn Nghrist trwy ras wedi'ch achub. Chi mewn modd i fwynhau y sicrwydd yma. Chi mewn modd i fwynhau y berthynas yma am bod y cyfan bod chi wedi cael eich achub trwy ras. Ar ein ni gynyddu yn ein gwerthfawrogiad o ras a holl goblygiadau hynny. Ond ni'n parhau i fod yn ddibynnol ar ras o ddydd i ddydd. Tueddiad ni, fi'n nabod pob un yma, ac yn adnabod fy hun. Yn tueddiad ni yw pwyso ar sut i fi wedi gwneud, sut i fi wedi ymddwyn, sut i fi wedi ymateb wythnos yma, beth i fi wedi wneud heddiw ei fwy ne, beth i fi wedi wneud wythnos yma ei fwy ne. A mae'n hawdd cwmpo i'r agwedd o bwyso ar weithredoedd, pwyso ar fy ymdrech i, yn lle pwyso'n llwyr ar ras Duw. Yn aml ni'n gweld ac yn sylwi ar ein pechod ni, yn fwy nag yn ni'n sylwi ar ras Duw. Ni'n cael ein anodd credu bod Duw mor rasol tuag at un fel fi. Atgoffwch eich hunan, gras Duw. Cynyddwch yn yr ymwybyddiaeth o'i ras Mae Paul yn dweud, lle'r amlhawodd pechod. A ni'n gwybod am hynny. Bore yma, mae yna bechod fan hyn. Ni'n cwmpo i bechod, Gristnogion. Ac mi fyddwn ni yn cwmpo i bechod. Pob math o bechod. Bore yma fan hyn, mae yna bob math. Mae yna lot. Mae yna lot o bechod fan hyn, bore yma. Ond be mae Paul yn dweud, be mae'r gair yn dweud. Ond lle yr amlhawodd pechod, oes mae lot o bechod, daeth gorlif, helaethach o ras. Dyn ni'n pechu, ond mae yna orlif, helaeth, mae yna floods o ras. Llifogydd o ras drosto ni, ein mwy ni. A mae Pedr fan hyn, fi eisiau chi i blymio, fi eisiau chi ddeifio mewn i'r pwllti weilod yma o ras. Fi eisiau chi nofio yn y gras, fi eisiau chi i fwynhau, fi eisiau chi i ymlacio yn y gras, i orffwyso yn yr rhoddion anheiddiannol yma i ni'n ei derbyn o Dduw. Blwyddyn newydd o'n blaen ni, byddwn ni'n cwmpo eto. Yn anffodus, byddwn ni'n cwmpo i bechod eto. Ond mae yna fyddeiant. Mae yna ras. A mwy yw ei ras ef na'n pechod ni. Helaethrwydd, llifogydd o ras. A mae'r cyfan oherwydd Iesu Grist, ein gwaredwr, a'n harglwydd, a'i ras tuag ato ni. Chi'n gwybod, fi eisiau gwybod mwy am hyn. Fi eisiau gwybod mwy am y gras yma, ac fi eisiau tyfu yn fy ymwybyddiaeth. Mae Pedr yn dweud, neu lythyr cyntaf, yn dweud, chwenachwch ddidwyll laeth y gair. Fi eisiau chi i fod yn desperate. Chwenychu bwyd ysbrydol. Pam? Fel y cynyddwch ynddo, fel byddwch chi'n tyfu. Fel Cristnogion. Wel, dyma gyfle newydd. Fori, dechrau blwyddyn newydd, a mae yna cyfle newydd i gynyddu mewn gras, i gynyddu yn ein gwybodaeth, yn ein dealltwriaeth, yn ein gwerthfawrogiad o y ras. A bod ni hefyd yn datblygu ac yn tyfu yn ein gwybodaeth
o'n harglwydd Iesu Grist a'n adnabyddiaeth ohono fe. A bod y cynyddu yma yn effeithio ar yn ymwneud ni a'n gilydd, yn ymwneud ni a Duw, bod e'n cael effaith ar ein meddyliau ni, ar ein calonau ni, ar ein serchiadau ni, ar ein cariad ni tuag ato fe. Nawr, just ambell i bwynt i orffen, sut dyn ni'n gwybod os fyddwn ni'n tyfu? Os modd ni wybod, pa fydd i'r tyfiant yma? A fi jyst mynd i nodi, rhaid sim amser gyda ni fynd ar ei hôl nhw, jyst nodi ambell i beth. Wrth i ni dyfu, bydd ein golwg ni ohono fe yn mynd yn fwy. A bydd ein golwg ni ohono ni'n hunain yn mynd yn llai. Ni'n clywed rhai pobl yn gweud, tyfa lan. Wel, i dyfu lan, mae eisiau ni dynnu ein hunain lawr. I weld mwy ohono fe a llai ohono ni. Bydd hynny'n digwydd wrth i ni ddod i adnabod yn well. Wrth i ni dyfu, bydd ein cariad ni at ein gilydd yn tyfu. Bydd e'n dyfnhau. Wrth i ni ddod i adnabod yn well a gwybod am y gras yma, bydd e'n baich ni dros uneidiau colledig yn cynyddu. A fi'n teimlo, mae angen hynny arno fi. I fi dyfu, fel bydd e'n maich i dros eraill yn cynyddu. Bydd e'n gafel ni o bethau'r byd yma yn mynd yn llai a llai yng ngoleuni dyfodiad Crist. Byddwn ni'n cael nerth, byddwn ni'n profi nerth i ddelio â y pechod yna i ni'n cwmpo iddo fe'n gyson. Mae'n siŵr bod ni gyd efo rhyw bechod, ni'n cwmpod mae gen i dueddiad fyna i ddisgyn. Wrth ddod i'w adnabod yn well, dod i'w wybod fwy am y gras, wrth i ni dyfu, byddwn ni'n cael fwy o nerth i ddelio â'r pechod deniadol cyson yna. Gai annog chi a fi gyda chi wrth wynebu blwyddyn newydd. Gadewch ni wynebu gyda brwdfrydydd. Fi eisiau tyfu. Fi eisiau tyfu yn ysbrydol. Fi eisiau tyfu yn fy gwybodaeth, yn fy adnabyddiaeth ohono fe, yn y nealltwriaeth o ras, yn yng ngafel o air Duw. A trwy nerth yr ysbryd glân, y byddwn ni wedyn yn tyfu ac yn dod yn ddefnyddiol yn nwylo Duw. Gai orffen jyst wrth ddarllen yr adnod ola, y geiriau ola Pedr i'r bobl yma. Iddo ef y bôr gogoniant, y nawr ac am byth. Amen. Wel, Duw arwyddo ras i ni, i dyfu ac i fod yn ddefnyddiol yn ei ddwylo fe. Wel, fe godwn ni i ganu'r emyn ola o'r carolau, emyn carol 20. Daeth yr un heb iddo ddechrau, daeth un byd gan ddwy neu olau, yn ei ddyfod fe ranodd amser torri'n hanes yn ei hanner. Dyma'r un a fi'n ein caru, ein caru. Un a'i fryd ar ein cyfannu yn gwneud ni'n gyfan. Athro doeth a gwych eiriau, meddyg mawr ein holl glefydau. Yma'n gorwedd fel baban bach acwn hongian ar y groes. Yma'n cysgu acwn griddfan. Yma'n faban gyda'r gwanaf acwn chwalu y gelyn olaf. Drychwch fri, mae ar ei orsedd. Bydd ei deyrnas yn ddiddiwedd. Drychwch draw, mae'n dyfod eto. A bydd pawb yn plygu iddo. Godwn ni i ganu.
ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd lan fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd ei ail ddyfodiad e. Amen.